Ttaǧǧaɣ-as toujours le vide, et cetera. Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Leɛca xedmeɣ-awen-d un live, justement, f ayen yeɛnan le handicap. Et donc, iḍelli, malheureusement, aṭas ur yi-d-nefhim ara deg la publication i xedmeɣ deg Facebook. Bon, ad kkseɣ wigi kan, maɛlic. Donc, aṭas ur yi-d-ifhim ara deg la publication-nni, aṭas i d-yennan, malgré sfehmeɣ-awen-d leɛca akk et tout. Donc, ass-agi-nni, tella yiwet teqcict tesla i live-nni, iɛǧeb-as lḥal mliḥ mliḥ. Donc, tenna-k, ça fait longtemps, deg Iṭalya, ttṛajuɣ melmi yiwen ad ɣ-d-ihder f les handicapés di tmurt. Donc, il semble un petit peu oublié. Et donc, ass-agi-nni, truḥ-d exprès bac ad wen-d-teḥku cwiya lḥayat-is, akken i tɛac di tmurt, amek i d-tlul, d wakken i t-yuɣal ass-agi-nni. Ad awen-tt-id-présenter ass-agi, nettat ara wen-d-ihedren. Azul fell-awen, akken ma tellam, anda ma tellam, irgazen, d tlawin, tiḥdayin, arrac imecṭaḥ, enfin, on est tous concernés par le handicap. Le handicap, déjà, ad nexdem la définition, aql-ik di lɣubir, aql-ik di Larousse, c'est synonyme de frein. Acu lmeɛna-is? Lḥaǧa k-yeǧǧen ur tettruḥuḍ ara ar zdat. Alors que ma nettwali le handicap d ṣṣeḥ, iḍelli fehmeɣ, j'ai mal compris, llan wiyaḍ nnan akken tfehmen d ṣṣeḥ, c'est vrai, j'ai fait partie des personnes i ifehmen s leɣlaḍ ayen i d-yenna. Est-ce qu'ils ont le droit? Le droit, ilaq ad nehder ɣef le droit, ma ad nehder ɣef le droit sur deux plans. Tella la théorie, tella la pratique. Akken twalam di tmurt-nneɣ, nesɛa la constitution, c'est vrai. Llan des droits, ur neẓri ara belli ils existent réellement, mais en théorie, llan à 100%, mais en pratique, ils sont à moins 0%. À savoir, ils ont même pas une base pour être acquis. Donc, acu lmeɛna-is? Ur nesɛi ara même pas asirem s uzekka, yezmer ad ibeddel lḥal. Ad nehder pour un handicapé. D ṣṣeḥ, il a le droit de vivre, il a le droit d'avoir une sexualité, yesɛa le droit ad yesɛu dderya, ad yesɛu imawlan, ad yesɛu une carrière professionnelle. Ssneɣ lɣaci, ils sont handicapés, atnayen ruḥen les Jeux Olympiques. Ils sont champions du monde des jeux d'échecs. Yezmer lḥal ad yili un ministre, yezmer lḥal ad yili un écrivain visionnaire, yezmer lḥal ad yili dans un parti politique, mais lɛibad ur d-ttbanen ara malheureusement. Acu nettwali les handicapés nekkni? Nekk ttwaliɣ-ten, désolé pour le terme, ttwaliɣ-ten di leqhawi, ttwaliɣ-ten di les restaurants, ttɣimin deffir les portables-nsen, ttkritikin lɣaci. Umi qqaren handicap? Le handicap mačči physique. Ur nezmir ad yaru, neɣ ur nezmir ad iwali, ur yezmir ad yehder, ur yezmir ad isel. Wagi-agi, d Rebbi i ten-id-ifkan. Le handicap, ma d yili lɛebd deg wallaɣ-is yesɛa un frein, il a tout, yesɛa tazmert, yesɛa tikti, yesɛa kullec, ameɛna l'envie d'avancer, ur tt-yesɛi ara. La preuve que moi, personnellement, asmi lliɣ mecṭuḥeɣ, j'avais une pathologie cérébrale. Enfin, c'est très, très compliqué à gérer. Anda imawlan-iw, ils étaient confrontés ad xedmen l'impossible. Uzzlen ar ṭṭebba, uzzlen ar lecyux, lḥaṣul ur ǧǧin ara. Après, nnan-asen, la société déjà, nnan-as, elle va pas aller loin. Moi, personnellement, en tant que, zeɛma di, classée handicapée, et deuxièmement, classée comme femme. Lɛibad-agi, ma nexdem tamuɣli-nneɣ deg wallaɣ-nneɣ, donc, nekkini, étant petite, ad qqimeɣ akka, étant grande, ur ttezwaǧeɣ ara, ur qqareɣ ara, ur xeddmeɣ ara, ttɣimiɣ kan deg uxxam. Non, mes parents, ils ont dit non à ça, parce que ayɣer? Lɛebd déjà ma d-ilal, tura di twenza-s lḥaǧa, d ayen diri neɣ d ayen yelhan, donc yettkemmil. Mes parents, ils ont décidé de se battre pour moi et d'unir leurs forces. Preuve que je suis aujourd'hui là. Aql-i, nnan-as ur tettɛici ara aṭas, ɛaceɣ aṭas. Nnan-as ur tettruḥu ara loin, je suis allée loin et je vais encore aller loin. Et nnan-as ur tettxemmim ara, non, xemmemeɣ. Nnan-as ur teqqar ara, ɣriɣ. Preuve que asmi d-ffɣeɣ à l'université, j'étais major de promo, je le savais même pas. Ass-nni, le jour de la soutenance, i d-wwin l'attestation. Donc, c'est pas un handicap, yella deg wallaɣ-ik, jamais ad yili di le mental neɣ di le physique. Ad yili deg wallaɣ-ik, si tu es vraiment handicapé, l'handicapé, ad iniɣ d lɛebd i yettɣiman yettḥessis i lɣaci. Ad iruḥ ad yexdem lḥaǧa, s-inin non, teẓriḍ la société-nneɣ, teẓriḍ lɛibad amek i k-id-walin. Le vrai handicap, c'est le regard des gens. Ma k-id-walin, tzemreḍ ad truḥeḍ loin. Tzemreḍ, tu peux aller loin, mais tu fais rien. Juste par rapport, en fait, le vrai handicap, c'est la peur du regard des gens. Moi, j'ai pas peur du regard des gens. J'ai peur du regard de ce que j'ai de moi-même. En me regardant dans la glace, ttwaliɣ iman-iw di lemri, et sini, ad waliɣ iman-iw, ulac acu swiɣ, ulac acu xedmeɣ di ddunit-iw. Ad kkreɣ ṣṣbeḥ, ad s-iniɣ ulac acu xedmeɣ, ad ččeɣ, ad sweɣ, ad uɣaleɣ ad ṭṭseɣ. Le meilleur des cas, truḥ ad txedmeḍ, ad d-tawiḍ arraw-ik seg uxxam, truḥ ad teṭṭseḍ, dayen tekfa ddunit-ik. Non. Le meilleur handicap, C'est le handicap physique. Aṭas n lɣaci nessen, ils sont handicapés physiquement, mais Allah ibarek, ruḥen loin. Donc, voilà. Dihya, ay tsemḥeḍ, d acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ, par exemple, f le mariage di tmurt? Le mariage les handicapés. Parce que nettwali, par exemple, souvent, anida argaz yezmer ad yaɣ tameṭṭut, même handicapé yezmer ad yaɣ tameṭṭut valide, mais tameṭṭut i yellan valide, ça veut dire, yeɛni s tezmert-is, ur tezmir ara ad taɣ argaz handicapé. Plutôt d argaz ur yezmiren ad yaɣ tameṭṭut handicapée. Est-ce que d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb? Bon, Tariq, par rapport à ce point-là, déjà, nekkini, en tant que femme taqbaylit, déjà, le fait que d-tlaleḍ di la société neɣ d taqcict, déjà, t'es handicapée d'office. Xas tesɛiḍ kullec, tesɛiḍ aqejjir, tesɛiḍ iḍarren, tesɛiḍ allaɣ, tesɛiḍ kullec, aql-akem handicapée. Kksen-am lḥeqq-im. Kksen-am lḥeqq-im di l'héritage. Kksen-am lḥeqq-im di tikti. Kksen-am lḥeqq-im di tlelli. Kksen-am lḥeqq-im di kullec. Ayen i txedmeḍ, teqqimeḍ d tameṭṭut, d tawellit. Donc, déjà, il faut, en tant que femme, tilawin i nella, xaṭer nekkenti i iḥeqren iman-nneɣ, ilaq ad nekkes le handicap de naissance. Uriɣ une pièce de théâtre anda yeẓra Tariq, hedreɣ-d ɣef annect-agi, j'espère, je vais la tourner prochainement, ad bduɣ la mise en scène yid-s. Donc, hedreɣ-d ɣef annect-agi sur le statut de la femme. Donc, acu ad ken-d-iniɣ? Ad ken-d-iniɣ déjà la femme ma d-tlul deg yiman-is aql-aɣ handicapée. Handicapée d nekkenti i yerran iman-nneɣ handicapée. Ma d-trebbiḍ, même as-nniɣ kečči d aqcic, ayen i txedmeḍ yecbeḥ, tagi ayen teqcict, ayen texdem yecmet. Meɛtub Lwennas yenna-yas i tḥemmlem tin umi tesbibbem ad tsefḍem ayen akk txeddmem kenwi. Donc voilà. La première question, c'est de se poser comment on élève ses enfants sans handicap mental. Rebbi yemma-m akken trebbaḍ yelli-m. Ad yessired iceqduren, ad tessired iceqduren, ad d-yawi un doctorat, ad d-yawi un doctorat. Sawlen-as di la NASA, sawlen-as di la NASA, nekkini. Semḥ-iyi a Dihya, puisque comme tuɣaleḍ-d les droits de la femme, bɣiɣ ad m-d-iniɣ yiwet lḥaǧa kan. Est-ce que, d acu i tezmer ad tdemandi comme les droits tmeṭṭut, les droits-ines? D acu les droits i tezmer ad tdemandi? Parce que aṭas les droits i tesɛa, mais bɣiɣ ad ɣ-d-tiniḍ d acu les droits i tt-ixuṣṣen i ilaq ad tdemandi. Alors, la femme, déjà, le premier droit qu'elle doit demander, c'est le droit social. Parce que tameṭṭut tettwaḥqer di la société-nneɣ. Est-ce que tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ d acu umi qqaren le droit social? Llan lɛibad ur d-ifhimen ara s tefransist, tfehmem, puisque hedreɣ-d s teqbaylit i Leqbayel, ur k-hedreɣ-t-id s teqbaylit, leɛnaya. Lḥeqq-is di la société, acu lmeɛna-is? Nettat handicapée tesɛa le droit ad taɣ argaz, handicapée tesɛa le droit ad taɣ argaz normal. Nettat handicapée tesɛa le droit ad tɣer, tesɛa le droit ad teffeɣ, tesɛa le droit ad tesɛu ṭumubil, tesɛa le droit. Semḥ-iyi a Dihya, ayen i d-teqqareḍ akka merra, tameṭṭut actuellement tesɛa-ten, tezmer ad tɣer, tɣer, tezmer ad tvoyaji, ad tvoyaji, tezmer ad truḥ ad texdem, texdem. Tezmer ad tezweǧ, a Ṭariq. Si, tameṭṭut zewǧent, aṭas n lxir i izewǧen. Xaṭi, xaṭi, a Dihya. Xaṭi, fkiɣ-d les droits, fkiɣ-d les droits. Ur tesɛi ara tmeṭṭut i ilaq ad tdemandi tura. D acu tesɛa ara? D acu tesɛa ara les droits tmeṭṭut tura? Acu tesɛa ara? Déjà, aṭas i tesɛa ara, aṭas i tesɛa ara tmeṭṭut. Teqqareḍ-iyi-d aṭas i tesɛa ara, fkiɣ-d yiwen neɣ sin. Ad k-d-fkeɣ un simple exemple. Tameṭṭut ma yella ticki tezweǧ, tebra-d, tesɛa dderya. Après tezweǧ, le fait que tezweǧ directement, ad s-iruḥ le droit de garde. Pourquoi? Sachant que la femme, si elle s'investit dans un projet qui est un enfant, ad tesɛu mmi-s, c'est déjà 70% de la conception d'un enfant, c'est la femme qui le fait. Akka? Ad nemsefham. Nezmer ad d-nini 90%, puisque 90%, 70%, ça reste la majorité écrasante. Donc, acu ak-d-iniɣ a Ṭariq, déjà c'est un handicap, aqcic-nni ad tekkseḍ i yemma-s, tezmer ad tezweǧ tmeṭṭut, mais jamais ad tettu mmi-s, mais argaz ad yawi yelli-s n medden, aṭas i lɣaci i yenḥafen a Ṭariq ɣef annect-a. Ad yesɛu yan baba-s, c'est le pire des supplices. Ad yesɛeddi di ddunit-is. Donc c'est pour ça k-d-iniɣ juste une chose, parce que Ṭariq ad t-ǧǧeɣ ad ifak. Le handicap atan deg wallaɣ-nwen, ur ttwalit ara acu ken-id-ttwalin lɣaci, mi ttwalit acu tettwalim deg yiman-nwen d'ici 10 ans, 20 ans. Nekk qqimeɣ zdat, pour des personnes qui me connaissent pas, il y a 6 ans, 8 ans de cela, je pesais 90 kilos. I tura acḥal wezneɣ? Wezneɣ 60 kilos. Ur truḥ-iyi la maladie-nni, iruḥ-iyi le poids-nni. Je me sens bien dans ma peau, je me sens bien dans ma tête. Ruḥeɣ anda bɣiɣ. J'ai fait des projets, j'ai fait le projet ad ffɣeɣ ar berra n tmurt, Allah ɣaleb les conditions ẓran-ten akk lɣaci. Maca llan kra i d-yeffɣen, aṭas i d-yeffɣen. Donc, xedmeɣ un projet deg wallaɣ-iw, nniɣ-asen i imawlan, si vous êtes d'accord, nnan-iyi-d ruḥ, si tu peux aller de l'avant, pourquoi pas, mais pas en tant qu'handicapé, en tant que libéré. Donc libérez-vous l'esprit, c'est le seul handicap. Le regard des gens ne compte pas du tout. C'est votre regard qui compte. Hata, tamuɣli-nwen i d ṣṣeḥ, mačči d tamuɣli n wiyaḍ. Win i d le handicap n ṣṣeḥ, ad k-ǧǧeɣ a Ṭariq ad tfehmeḍ. Donc, Dihya, donc, acu bɣiɣ ad d-nini ass-agi-ni, taqcict-agi-ni d-intervenin akka-gini, tesɛa aṭas i tesɛa deg wul-is. D'ailleurs, texdem une pièce de théâtre, anida s teqbaylit, anida prochainement ad awen-tt-id-sɛeddiɣ. D acu i tebɣa ad wen-d-tini teqcict-agi ass-agi, d'ailleurs, mačči ḥaca waḥed-s i d-truḥ, ruḥen di tlata yid-sen, neɣ d tagad ur bɣin ara ad ddun di live-agi-ni. Ruḥen parce que bɣan ad débattin cwiya par rapport à l'handicap-nni nexdem akken leɛca. Récemment, prochainement, ad créer une association dagi di Lkanziyam, ur wen-d-qqareɣ ara menhu-ten, ur wen-d-qqareɣ ara, arma d asmi kan ara nexdem une action ensemble. Donc, ruḥen-d ass-agi-ni, juste bac ad ɣ-d-inin, ataya, ayen i d-hedreḍ akka ɣef l'handicap, leɛca, d lḥaǧa lɛali mliḥ, mliḥ, parce que lɛibad ur ten-id-ttaddren ara. C'est vraiment dommage que la plupart n Leqbayel i ixeddmen des lives, et cetera, ur ten-id-ttaddren ara, parce que déjà de base, aqcic, imawlan ara d-yarwen un enfant handicapé, par exemple, il est déjà marginalisé par la société, ça veut dire ḥazen-t di rrif. Donc, l'handicapé-nni, d'ailleurs, nekkni deg Leqbayel-nneɣ, amek i nxeddem, ma nebɣa nɛayer yiwen, neqqar-as ay aɛeggun, aɛeggun. Ɣur-neɣ l'handicap d aɛeggun. Donc, ma nettɛayar lɛebd i yellan s tezmert-is aɛeggun, ad neɛlem ɛad win ara d-iǧǧen aɛeggun. Donc, un handicapé. Donc, d acu i nebɣa ad d-nini deg wannect-agi merra? Donc, merra ilaq afus deg ufus bac ad nexdem akkit, u ad nɛiwen lɛibad-agi i yesɛan akka-gini. Parce que imawlan ara d-yarwen un handicapé, ils l'ont pas voulu. Mačči d nutni i t-yebɣan, d Rebbi subḥanu, neɣ c'est génétique, neɣ d acu, neɣ quelque chose comme ça. Donc, c'est pour ça i wen-d-nniɣ, le sujet i d-nenna iḍelli, u mazal ad s-d-nɛiwed ar iḍ-a, u mazal ad s-d-nɛiwed ar iḍ-a, parce que di tmurt n Leqbayel, ur ilaq ara ad yili un sujet tabou. Iḍelli, c'était la sexualité i yellan tabou, xedmeɣ-awen-d plusieurs lives sur la sexualité. Ass-agi-ni, apparemment, c'est l'handicap i yellan tabou. Nekki, plus ay yi-d-teqqarem c'est tabou, plus nekk ad ttuɣaleɣ ɣer ɣur-sen. Donc, ass-agi, ggaɣ-awen-d le témoignage, ggaɣ-awen-d weltma-tneɣ atta dagini. Ad aruɣ un point. Voilà, tebɣa ad awen-d-rnu quelque chose. Puisque nhedder ɣef l'handicap, ad nhedder, llan widak ur ẓriɣ ara, widak yettɛicin dagi di Fransa, akken ẓran sɛan une carte d'invalidité, la carte belli aql-ak handicapé. Bɣan ad ẓren yiwet lḥaǧa, ḥeqq Rebbi ma ad ruḥeɣ à la caisse, ad awiɣ les courses, akka i ttḥassan iman-iw handicapé parce que sɛan aṭas les avantages. Les avantages sociaux, les avantages économiques, kullec. Di le travail, ils sont plus avantagés. Di kullec, ils sont avantagés. Donc, le handicap, dagi, le handicap-nsen yuɣal-asen c'est un avantage. Alors que di tmurt-nneɣ annect-agi ur t-nesɛi ara. Déjà, anda ad yestasyuni yiwen deg umkan les handicapés dagi, c'est interdit. Di tmurt, ur nesɛi ara même pas ṭumubil, ad yili yiwen handicapé yebɣa ad yaɣ ṭumubil, ad tt-imanipuli, ur yezmir ara ad tt-yenher. Yebɣa ad yestasyuni deg umkan réservé les handicapés, ad tafem akk les handicapés stasyunin deg umkan-is, les handicapés mentaux, mačči les handicapés physiques. Donc c'est pour dire belli l'handicap, aṭas n lemɛani i yesɛa, a gma Ṭariq, donc ad ken-ǧǧeɣ ad ifak yid-wen. Ad ken-iniɣ tanemmirt widak i ɣ-d-ittḥessisen, widak i ɣ-d-iḥessen peut-être ad ɣ-walin après. Voilà, ass igerrzen, ad ifk Rebbi tazmert dagi, wala di lǧessa merra. Parce que, voilà, ad k-ǧǧeɣ a gma. Donc, d acu i tebɣa ad d-tini Dihya exactement? Tebɣa ad wen-d-tini belli ataya, widak i yettwaconsidéren dagi comme handicapés. Tellement dagini aṭas les avantages i sɛan par rapport ar tmurt, parce que dagini lḥukuma terfed-iten. Di tmurt, ur nettraǧu ara di lḥukuma, parce que aṭas i yeqqaren, lḥukuma ulac, lḥukuma ulac, lḥukuma. Ça veut dire, neɣ ccɣel am akken l'avenir-nneɣ nerra-t gar ifassen n lḥukuma, alors que nezmer ad nexdem weḥd-nneɣ. Lḥukuma zik txeddem-aɣ iberdan di tmurt, ass-agi nezmer ad nexdem d iberdan di tmurt. Zik-nni d lḥukuma i ɣ-ibnun, tura nekkni nezmer ad nebnu. Donc, au fait, ur nettraǧu ara kan di lḥukuma. Tebɣa ad wen-d-tini Dihya, taqcict-agi neɣ tmaziɣt-agi neɣ tebɣa ad wen-d-tini belli ataya di tmurt, par exemple, dagini di Fransa, fkan-asen merra les droits, anida llan lɛibad, même ils sont pas handicapés, mais snulfuyen des handicaps bac ad d-awin la carte d'identité handicapé-nni, bac ad sɛun un privilège. Nekkni di tmurt, donc ur nesɛi ara les cartes-nni, ur nesɛi ara les privilèges, d acu i nesɛa? Nesɛa juste lɛib n win yesɛan l'handicapé deg uxxam. Donc, bac ad nekkes lɛib-nni, l'handicap-nni, d acu ara d-nini? Ad d-nini tout simplement, imawlan i d-yurwen aqcic handicapé, déjà, c'est une punition. Umbeɛd, mec ara d-ssufuɣen dderya-nsen ar berra, lɛibad ad ten-ṭṭalayen, wa ten-ttɛayaren, c'est une punition. D akken akka i d-nniɣ leɛca, nniɣ-awen-d, llan lɛibad, par exemple, deg yella argaz ur t-supporti ara, yurew-d aqcic handicapé, ad ibanduni, ad s-t-ifk i yemma-s, donc yemma-s-nni ilaq ad t-s'occuper deg mmi-s, en même temps daɣen i tḥerrem iman-is f zzwaǧ, ur tezmir ara ad tɛawed zzwaǧ. Donc, c'est une punition sur toute la ligne. Tella yiwet lḥaǧa nezmer ad sen-tt-nexdem. La première des choses, c'est que ur ten-nettɛayar ara, ur neqqar ara tiya turew-d aɛeggun neɣ sɛan aɛeggun deg uxxam. La deuxième des choses, c'est que nezmer ad ten-nɛiwen, parce que tameṭṭut-nni i yeǧǧa akken wergaz-is neɣ neɣ tameṭṭut i yeǧǧan argaz-is, teǧǧa-yas dderya-is, par exemple, nekkni nezmer ad ten-nɛiwen. Amek i nezmer ad ten-nɛiwen? Akken i wen-d-nniɣ akken leɛca, ad nekreyit une association, neɣ lɛibad, ufat lwaḥid buy gar-asen, ad ttemɛawan buy gar-asen, wa s-iripari tawwurt, wa s-iripari, wa ad yawi, par exemple, mmi-s i yellan akken handicapé, ad t-yawi, par exemple, s ṭumubil, parce que nutni sɛin ara ṭumubil, ad iruḥ ad ten-yawi ɣer tmurt. Ass-agi-nni, yella yiwen wergaz i d-iruḥen ar dagi daɣen-nni, ihder-d f annect-agi-nni, yefka-yi-d une très, très belle histoire, amek i s-qqaren, deg yiwet tmeṭṭut anida argaz-is jewǧen, imir ur yesɛi ara, par exemple, ur yesɛi ara un handicap, iɣli-d fell-as lehlak meskin. Tameṭṭut-nni txeddem deg berra, tesɛa dderya. Donc, tessukipi deg lxedma-s. Ad d-taweḍ axxam, ad tessukipi deg warraw-is, ad tessukipi deg ccɣel, wa ad tessukipi deg urgaz-is, parce que l'handicap. Argaz-is, mačči l'handicap-nni kan, iḍarren-is kan, la ɣer meskin ad iddu. Parce que il n'a pas accepté son handicap. Donc, yesɛa un handicap physique et un handicap mental. Ce qui veut dire, des fois, yettɛeggiḍ, des fois, parce que zik-nni, yeǧhed iteddu, ass-agi yelḥeq-d lweqt anida ur iteddu ara. Donc, imi ara yeṭṭalay lɛibad, mi ara teddun akken i yella akken zik, ça ne va pas. Donc, yeɛref tameṭṭut-is, tameṭṭut-is tesupporti argaz-is, tesupporti arraw-is, tesupporti lxedma, tesupporti problème n lxedma i yellan gar l'employeur-ines, et cetera. Ce qui veut dire, argaz yesɛa amkan-is di la société, tameṭṭut tesɛa amkan-is di la société. Donc, ass-agi-nni, ur nezmir ara ad d-nini belli argaz diri-t, neɣ ad d-nini tameṭṭut diri-t, axaṭer ma yella nehder ḥaca f négatif, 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 après, lɛibad ad s-inin, ihi négatif, ihi bad kemmleɣ dans le négatif. Donc, ad nehder juste le positif. Yiwen yesɛa les handicapés daxel deg uxxam, maɛlic, ur ilaq ara ad ten-ṭallay. Dagini, nniɣ-awen-d, di Fransa, sɛan akk les avantages, mais sɛan deux problèmes. Le premier problème, d zzwaǧ, ur yufin ara amek ara zewǧen am widak n tmurt. Le deuxième problème, c'est le regard des gens. Ça veut dire, lɛibad i ten-yettɛassan, qqaren, ay d aɛeggun, ay yessin ad iddu, ay ur yezmir ad iddu, et cetera. Donc, snat-agini. Donc, la première des choses, nezmer ur ten-nettɛayar ara, ad nekkes déjà yakan yiwet, parce que nxelq-asen-d un complexe. La deuxième des choses, c'est que ur sɛin ara les droits, et donc, ma d agla lḥukuma ur d asen-nefki ara, nekkni ur nezmir ad asen-nefk. Akken i wen-d-nniɣ leɛca, nekkini uɣeɣ-d du matériel médical qui coûte très, très cher, donc nettqellib ara t-yawin. Iḍelli, yeɣra-yi-d direct yiwen, yesɛa l'association di tmurt, yenna-yak le matériel-nni, yenna-yak si il faut ad nekteb ar le ministère, si il faut ad nruḥ ad nexdem, ad nekteb, je ne sais pas, i lwali, et cetera. L'essentiel, c'est que ma tceyyɛem-d le matériel-nni ar dagini, ar tmurt, ilaq ad d-yaweḍ i winna i t-yeḥwaǧen. Hata d acu nebɣa. Nekkni nxeddem-d les lives, neqqar-d d acu neẓra, wina d acu i ɣ-d-ḥekkun daɣen-nni, kunwi daɣen ad wen-d-neṭleb yiwet lḥaǧa, ayen i nwala d lɛali-t, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen xedmet-tt. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad sen-nini merci beaucoup i wid i d-iruḥen ass-agi. Neḥka, wala ṣafi 2 swayeɛ, nekkni nḥekku f l'handicap. Voilà, nḥekku f l'handicap. Voilà. Tzemrem ad d-tɛemem ad sen-tini bonjour. Aya, aya. Attan Samia, ad tini bonjour. Azul, azul fell-awen. Voilà. Aya, ini-asen-d bonjour. Azul fell-awen merra. Tanemmirt-nwen. Voilà. Ha-ten-a, nɛawed ruḥen-d ass-agi-nni, nehder pendant 2 heures à peu près f le handicap, nenna-d d acu i nezmer ad nexdem di tmurt, nenna-d ur nettɛeṭṭil ara ad nexleq yiwet l'association nutni daɣen dagini, ad récolter daɣen du matériel médical neɣ des médicaments, parce que iɛǧeb-asen daɣen le projet-nni nxeddem akka f les médicaments, nek voilà, ad nemɛawan afus deg ufus, parce que aytmaten-nneɣ di tmurt uḥwaǧen-aɣ. Asmi nella di tmurt, nettemɛawan dinna, nesɛa zzher, nelḥeq-d ar Fransa, nelḥeq-d à l'étranger, nekkni daɣen ilaq ad nbedd ar ɣur-sen. Donc, kunwi ilaq ad tbeddem ar ɣur-neɣ, nekkni ilaq ad nbedd ar ɣur-wen. Tanemmirt-nwen merra, à la prochaine, inchallah.